Beyonce. Etwani yabugire ayo mworo karugetanda. Etwani yabugire ayo mworo karugetanda bana mbare njara ayo mworo karugetanda bana mbare njara uzito somya bamura baje kuya mandege uzito somya bamura baje kuya mandege. Mambingia omwancho morigereria ogetembe television ekero ere ritukoria ijuma ewiki yiga ya kabere gocho mwerio ase omotinyiga omotangani ikegima ekero riero ere sitarike 24 ende ekera abantu abange bono beariganete gochaka weekend asinchira yomongso abande babangire buna bagochaka sabato yabo nabo igo bari bedini ya Islamu ekero bagosasima rituko oria rero karibu yomoroberi yiga bwetwane yagetembe ritukeriga ria bene rituko ria rero togocho twarigereria amangana gose ariatekire chigazeti nabo igo twarigereria amangana ari yoko enana omoyo gose tukoyerukanga inspirational Friday ekero nande togochitwatwara umuroberi onde ogocha gose kubwatani gose orime yetwani okorukunga etwani express igo na mange arebosio nyara ko yarigani kegima erinde tunyare koba amogoika ekero turache gukoro umuroberi yiga togika chinsa enye tunyare ko butora nande tuchake bono amanganari iyo muziki goika chinsa isano ne mochia mugaso mancho morigereria naye okogera tokubanga emiroberi yiga ekero asekero nande ngukuboria onyare kwene kinga wasangire na into gotera se chinsa mochiriche mitandao yetu yekijamii na chinsemo chiri ose wetera ase namba yeito ye studio erita Matilda Obaigo karibu sana nande ngokuboria nga aiga no enka iyo mugusi gose aiga no ekeonga kia mwanya igetingi kia mwa mugusi ekirongo chaka anamaya ngochaka kurase county ya Nyamira ekirabono lituko rigoro omugavana ya Nyamira anyarite machine chokorema achipara ase county eyo nekero arieteira ngango charakone kiakira award me e county ya Nyamira yanyarire koremerwa gose konyora chipara chipara nji chikoremo oika kilomita 20 ase entunda entangani nande agateba buna nigago chigochaka kurase award eri ya Nyamaiya nabo igo anyare kogenderera gocha ase chiwodi chindere kone kinga abamenyi bechinsemecho banyorire chipara chingia fatigadi kisembo musaketo kuro ase county ya Nyamira no robotero asinchira engikirano Puna enchira eyemo yo wikirania amagenderero ao ase abamenyi be county ya Nyamira nigo omugavana bwe county ya Nyamira omoski momenyaribo lero ara umuyiga bugwasioriwa kwechi machine echo chigocha gutumeka ase okoroisia chipara ao imeye county eyo para machinani program officially launched of approximately 341 million. Chibara isarengete county engima. Nigo ewade ya Nyamaiya erache konyora obwaita ase abatangani abwase chimashini echichonzi chirache kuchakera ase ewade eyo namayega yaye nigo chimashini echo chigo chia kubagwa ase chinsemo ibere ase West Mugirango naboigo North Mugirango nechinde ase nsemo ya Kitutu Masaba naboigo ebunge area ya Burabu Yoshiko Bakire Award Nanyore 20 kilometers. Phase 1. Ekiamna to wetara andora akora 2020. Tomekoira na entorena njirichi atigarete. Toko yorera tomende 2 kilometers. Lakini asenge ndonde Nyamaiya. Na noto anseire. Kama mende 2 kilometers yeo sisana. Omoyega oyaboigo nigo oikiranwa nomo waziri bwechipara imeye county ya Nyamira Dr. Grace Nyamongo abwase asaba obutumeki obuya bwechimashini echo ekero chire ase epara kutoka
ward moja hadi nyingine itakuwa rahisi hata kufanya biashara. Wenzetu wana pikipiki wameumia sana, kwa hivyo barabara ikitengenezwa vizuri hayo yote yataisha. Kwa hivyo wenzetu, tushirikiane, kazi inapoanza tuchunge hii mitambo ili ifanye kazi ambayo ilitendekewa kufanya. Omuspika we kaunti ya Nyamira Thaddeus Nyabaro aba MCA be kaunti eyo negati ya bubaikirana abwase bonsi kobwamo bayeresera okubwatirana okubabete bakubwatirana weika kubeka ensemo gishiringe kimilioni 12 ase okugurwa wechimashini echo engana bono bayigenire buna nigo omuchando bwechipara echo kitarigwete kaimeye kaunti ya Nyamira uraje weika omoerio ngakiro araikire isano nigaziye gutinda chirenke kigende kile gutanda sana lakini tatote tutulie kidogo hivi na hichi mara tena baraki tirarosibu kabuya watuanze kwa jukumu lokolenda elasi yako kabuya kila mtu akifanya upande yake sawa sawa na mambo itaenda sawa sawa. Abantu banyamaya na Nyamira ngima ebikara itebye bya ito nebya ino mubirende mulende bali bakuiba maguta na bali bakusabira para cyeto gikorwa zikambi ngima erindo boyeto ko bwabantu bayito bobuya epara entangani eyo gochigo chakirwa ase okoroisiwa imeye wadi eyo ya Nyamaiya neria ekorwa Nyamaiya yagenda pondeka ya chigosoka intana Ingo pote ya getembe kurwa ase chinseme chinga ya Nyamaiya chefatikani esemba Kutigana nayo bono wikaiga ase county ya Kisii ritukori igoro abamenyi ibechinse chiria gose ewadi ya Monyerero egotoka Kegogi nigo banyarete koirania chifomu cheche basari echo baba bagoichoria erinde abana bali babwate ase chiskuru banyare konyora ekirengo kia masomo kiri igoro gose bagenderere konyora ogwakanirwa achibesa korwa ase chinsemo echo gose korwa ase serikali bono nigo oyore omobunge bunge yo omanyekanete buna mosike Jafet Nyakundi anyarete kora omoyego yu nabo igo kiranyarete kurigereria gose gukwanira amangana asiasa entindi eyo genderete ase orugongo rwagusi nabo igo goteba ngochiare kogendera kumubwatisia omurai wense Moske William Samoei Ruto gokora emeremu mapema tichikane ase bunge ya Kitutu cha North Imeye County ya Kisii Mbunge wensemeiga Moske Jafet Mukaya Nyakundi garo mwega bogusangiriria chifom chechibasari eliukini birengo bya masomo asinsimeiga nilitko lya kaberero Moske Nyakundi nigatalire wodi ya Monyerero nelia ya Kegogi asichiro ya bobaracho asichabisi asensemo ya Ragogo aseskuru yuboroso ya Tambacha no mwalio kora sensemo ya Metembe nichinga kicho enekelia balia bonsi baicholetie chifomu icho namba chikonyora chibese chiga kurwa serikali chibesa ngeire ni chiabantu bane bakitutu chache no ya so ebiki gocha ndigereri ebiki yende ndike chicheki monyore chibese skulu okwanero murobalio bukubwatirana nabalimu abanene kurwa chiskuru chonsi asensemeiga Ligokeania ebikole byaborokigwa bagotumwenka egento kirabaisa kwirenia masomo nse asikilibuna kolengana nere ebungiga yarolekanide gukora buya asa matuka bwango iga kolenganibwa na matuka magega mama eto mwako olio eta abantu bali bakole to amatemu 2023 ali asogete 2024 etu anyoete chi angemia 284 lakini umwako uyoeta chi tuanyorete echire 18 choka bose chiskulu cheto njia karabuya mama ite sala singe njutu atewetia abalimu mbaseri abantu asensemo ya siasa Moske Nyakundi nigabolia kwa wachingaki gukora magendero na chingaki cha siasa tichiraika kazi itatembea musiogope ende njetini mwoba siasa elimu igwete mwoba siko kumi au tutakutana nao 2027
asibone gatika ndakore gasi kwa asense mwende nigakwanira omukyoe bokubwaterana n'omurai bwense Dr. William Samoei Ruto ilikoenekeria bamenyi ebense meiga ya kitutu cha North Magendero nolira gocha kwebeka ensemo na siasa iliokoenekeria bamenyi ebense meiga Magendero abantu baro baronte binga n'omuntu narotete kuboli gocha gusia ngwe serikali nchiko muwaje ona tigamba boli number 1 muntu itarateba usengo boli yale yendo yakabere mumbu amenyete ono boli chikoro kurumum yendo yakabere oyonde nere oyonde nere ongere para yelami kilomita 64 ongere estima ange milioni 500 kumanya kwa ndebinga ndoso muntu yone nchiko likyo muntu munga iga no ngotiga bongi wete yani ntigeri tororiane njiko ligiri Kongo Mage muske Nyakundi nigarata hokorosi kwa kuborero hasi parene yelami ya kurwa marani kogenda kegogi gwetera sombogo no mwelio wikirena hasi skuru yeboroso ya nyakeyo yegotoka se ward ya kegogi urata magacho yeskuru iga na olira gocho kubasira elio kwene kebuna yarolekanire kobe yekerero Nkolipotere geteseni kiagetembe kuriga se bunge ya kitutu cha North hasi kaunti ya Kisii Ritrene nguruko Daniel Untiri Kuska obosio nigo bono omukonyi bomo governor we county ya Kisii omoske Elijah Obebo ritko riegoro anyarete koboria abagusi banyare gochamo na boigo gokwaneramo buna omogusi erio kwene kinga oborai bwabo bwabeire obuya aiga ase ense ya Kenya kagokona korwa ase chinsemo chiri chanyatiego nigo bono arenge na barai abo banyarete gosange birengereri byabo kubwatikana n'amangana ayayiga abwatitense iyo umoko ose oyo kabeire umwaziri w'oborende umukoro omosike Dr. Fred Matiang'i una arachikoborie ikero kyoborai bwense eraundi twatebire gusino tubate tinebinge tutete tukirega ngorari bona abantu batuchaire mono eraundi eto gotanga tutete tubwatera asamo una bagusino tubate bitina bya nyumba na tutwegweka nebune sauti y'umugusi teko babuya inga chinga chigo ika oneta abaise koramo mugusi tuko sawa tuko imara tunajiweza na tunavoto konyara yento nkiriga ko muvuga bitariseki obugambi no kukwana na kwera bya so buororo father this ngenda mono so siasa ime nare gotebanga masikani yabe gusi engima kotoa ewo mwelekeo toko ewo signal we shall all be there. We are able and ready. Yani wana kwa na ulosi. Yani omonge na kwa nyoro mwana aratwerwa mate awe abioke ngambobe. Naboigo koirana oika ase county ya Nyamira nigo bono abarai korwa ebirengo ime ye county yo baborire aba bari babwate owancha okuya banyare kubwaterana naboigo gosira chisukuru chinyinge gose chire ase county ya Nyamira boigo nigo baborire mbachiko bwaterana no morai gose omugavana bwe county yo omosike amosinyaribo erio kwene kinga banyare gokinia gosegeta amasomo ase county yo amenye kurase wadega ya Nyamaya nigo bagendera ko babakumubuli omugavana bwe county ya Nyamira omosike amoski momunyaribo kwene kibunanko ikiraniare amagendera ronsi alia omMCA okabeira saja igao yonyara toka bagagotwekamo abalirete chira banakora je finance hii yogo cha kubeka tebeka mache toroseri chipara tokonye bangiramba kama as a lasting tribute to the late Elijah kare ko sha to arengenere iga takitinyo mayeme emeka meke lekinyo mayo shine ningana yanyara ko bagegosingirerwa amo n'abaraibande abo bacholire kurwase chiwadi ao imeye county ya Nyamira abo asobo mubate bire batkunyara ko bakumubwate sia omoske nyalibo asamangana ya magenderero. Yes, fanya kazi ni commemoration of our late brother Osiemo. Ndio kazi ifanyike hapa.
na inche na tebirenga esaptiu 100% asegasie etogwanja twice county assembly na yebune governor and executive twice tokobeka aside because of the people of Nyamira this time torakorera abanyamire gas asebinte ibaro rire na maiso. Your Excellency egasie ye nero abashimwa tubatete, we will support you na indu tokobwati kurumagega egera abantu baitu banyamira bamanyenga oburaimbi bure nonyina bo munogeri we bunge ya county ya Nyamira Musike Thaddeus Nyabaro nigo amwenekeria omugavana we county ya Gakoba noboremo asa motebirenga emirimo n'ekikunyara koba gekoba buyam lero sombo na kimwalira bwe kanyalibo minto noale omuntu oli okunya bakonya nero oli kugwaka egesumali tigagende buya ayentige na boyiwe myambale eyo tigankole gas ani kolende nayo tegerere tokole gas nasensemo yaye omu county commissioner we Erogongoriga Erastus Mbui nigo agendere ko bagagusegeta obomokwenekigwa imeye county ya Nyamira. Na nina hakika tukitoka hapa hata tunaweza kuwa na kikao tuongee tuboreshe. Kama kuna mahali mtu anafinywa aeleze, na nina hakika tuko na hali ya kuweza kuelewana. Najua mahali tumetoka, wacha iwe yaliyopita si ndwele, tugange yajayo ili kwa pamoja tuinue Nyamira. Ukwanekere kiboigo mugavana we county ya Musike Amos Kimominyalibo nigo atebire buna obomombo chikunyara kwa bokwenekia amagenderero egenta singirire ngamba chikunyara kwa bakubwaterana asa yara assembly mumate mwenzi wara sunyora nyamarionya tarikoera igoti gabachamo tokore gasiamo Neje bango buororo mbongose. Nigo boigo agendere ko bagakubasegeta bagusigo chamo elikweli kensenye kiama kia UPA ekyo abolire abagusiko nyara ko bakoba asesaiga usyo bobochori bo mwaka chiri wibere na 2022 UPA ngoga ambatori na bari bandi batari UPA baje tosukira naso boraibwe party tosikemo tu pamoja naende ya monyiru ko Rwande mwegoti na ya monyirwe. Dr. Fred, Your Excellency, venye unaongea na Dr. Fred Matiang'i na sisi tunamwombea na intu abagusi engaki ya ikere tora abobo president ya sense ya ito ya Kenya. Nogo semelianga egekareke ya korekanira segeteke ya Kenya maya. Ngechiko nyarakoba kuibura matunda iliokonyarobora yobuya imeye county ya Nyamira. Gingo reporter yegeta senekia obwanje teke agatembe. Kurega ase egeteke ya Kenya maya. Egotoke meye wadi ya Nyamaiga ebunga ya West Mugrango imeye county ya Nyamira inchego ngoro kwa Polycarp. Okara. Gutigana nayo mwancho morigereria amatemo iyo mugaka James Nyakungu kurwa ase ekinyoro kia mecheo egutoka ime ya ward ya Nyatieko ebunge ya Kitutu Chache South ni gobono ya boririe abarai banyare gwesonania anene mono kurwa abali bari ase kiombe kiri kiane magio kurigereria amazingira magega yerigena linene gutuguka kurwa emanga na boigo kuiyeria ejikoni yabo chinsa chaigoro omugaso bono mugaka James nigagoteba nigo rigenerio riare gochakoreta gusikokora omubasukano omobe yare gutoka abantu gusiriare gocha kumerana n'abantu ase inchira ichikunere nabwate naende bono ntu esateliande baituna nyasara che mundu yorandorera mabera nkonye ase taro yegeta seni kiagetembe ngo ikase kinyoro kia mecheo chache gotoke wodi Nyatieko igotokomerana ne amateyo mugaka James Nyakungu moni uyu nyumba yaye yataguritwe nerigena eliriango kanete kurwa semanga chupaine chisange nyego konyana sokru kurwa na chire korumu akuminto ndoruarete ujigura na go ikanchera ngo tebunga ya no mangana veire bua makongu ligana liarule manga mauli ya mujiro wita abantu babo chikoni yao ya tago ya tuturu cyali na olili nane kabisa kwaye rango chabakara
amaene konyoligi ne no olire angena mwana abuchi kuna busire atagwetende Odiaje tuli chinguru chinyinge kyara gento kyara ko yetanga atige nyombe ina yatanga te yagete kuroro ikabochora igaso igaeta maiga gati igabochora mate murangule nkuru mate no roje to yetanga na muro chilige ne lire iga nyina bo nigo yabete batenene asogotanyoro monto asenyombe hengana bono yali guchakoleta amakweli siaka nana onya abantu babonyomba bakoroso sendagere kya no bare koroso ndagera kango mangana to kwa na magwa na matanga to gwatega iga natali orioka aiga igomete nchira igo epale abana ngo itoro bagende school lyango ko primary school na abana yishore kara bawocha bara bange na bara bikumi na bara bikumi na gento ono ngakango na boli ale gucha linyora bana boli akeli gustia na boi wa bana ngena mbare ba kuroche ndole ga lukurukiangos na abange na abange ba ucha ba rukuruwa na abange na mbaje ko genda babire batatu bane bono gucha guita yare ngabantu nabu amaene abana banta bange bacha gukwa ensemo yue nigo bono bagendrete komenya no bwaba banene abami tubarega iga bari angena inchekyara bo twespintu gachitange angega na magena ya na barasa kujina mbutu kwa tuyiri komenta na yue nigo bono baruro kubolia guchesa serikali na boige kyombekeri kyanema kuligereria nganejega asoboime eliokorusia magima yabange kurwa sakongo ti abantu banema bale yali kunyalekana bamanyende baiche barolengana nchira kibara konye asaya kera abantu baitu abonzi pi abatali miremo amagena nara kubakonya bahaonia basomeria abana na abandi bagurendagera bakuria yiko ripoteria egetasenikia ukiagetembe kuroiga asekinyorukia mechi ya uchache Yoto kemeje wodia nyatia kebunge ya Kitutu Chache Sauti Meye County ya Kisii ilitira na inkuru kwa Dipon Hassan Pemana sana umusakito Dipon Hasanya kurwa chinse mecho cha mecheo na kwarorire nirigena rinene riare gocha gukora umubaso kana gusiriare gocha kwira abantu abange gusiria magimabo koska obosio bono nigo ekyombekeri kya National Construction Authority goseke manyekanite buna NCA gekubwatirana no mo women rep gose mo wakilishi babasubati we county ya Kisii umuske Doris Aburi nigo ritukorigoro kyanyarete koenana use inigo byombe bibono byanyarete koenana amasakara gocha ase chibundi chokwagacha gose construction workers nabo igo bali bamanyekanite buna site supervisors elio bono barenge kwegwa amaigerio una baranyare gukora emirimo yabo ase injira ere endonge bagukwanirwa nigo bono bayetwo moyo nabo igo gotebigwo emirimo yamaboko nero ere bono gose nere iranyare kwirira abantu abange kwerikia emirimo Buna enchira AMO yokwenekia ubwagacho buya bwechinyumba imeye county ya Kisii ekiombe kia National Construction Authority NCA bakobwaterana no women rep bwe county ya Kisii omosubati Donya Doris Aburi nigo litko lialero baina na chifoma abose abagachi bechinyumba gose construction workers amo na site supervisors baegwa obosemia enchira yogokora emiremo yabo buna ebwenerete nigo omo women rep we county ya Kisii Doris Donya Aburi abolia abaiboli kurwa obosibole uchiase abana babo nakobasegeta utongwa esindani ya cervical cancer liego etanga kurwase oburwairo obu program tulianza jana. Mafundi hawana zile viti zao za kufanya kazi wakati wanafika site. Ni kawaida Kenya mzima unaambiwa kuna requirements, wakifika hapo wako na ujuzi but they don't have the certificate from NCA, wanarudishwa nyumbani. Na mnajua sasa kuna kazi mingi zile zimetangazwa na serikali, kama moja yao ni affordable housing. Sasa affordable housing isikuje Kisii alafu pate watu kutoka sehemu zingine ndio wanafanya kazi, itakera sana.
Hata hiyo ndio sababu tuko na counties, kila pesa inaenda kwa kaunti yao. Kwa hivyo hizi pesa za kujenga kama zinakuja Kisii, wacha watoto wetu wapate certificate, wa benefit na hizo kazi they are meant for them. Mtu wa nje asikuje kuchukua urithi wa watoto wetu. Nashukuru sana NCA kwa kupatana na ofisi yangu, mafundu wenye tumetrain kutoka jana mpaka leo tumepitisha karibu margin 1200. Sasa you see the need. Hao mafundu wote they didn't have the certificate, wamekuwa hawapati kazi. Sasa hata wakipata kazi karibu na 300 tutakuwa tumesaidia jamii zetu. Nigo omorejesta korwa ase ekiombe gia NCA omosubati Ruth Makau oyoboigo oikerana aso morobeli oyo aenekia buna nigo morobeli oyo orachi gokorekana ase chibunge ao ime ye county ya Kisii. My name is Ruth Makau from the National Construction Authority, the registration department where we offer the services of accreditation of skilled workers. We have been in this region since yesterday to today at different venues, and courtesy of the mobilization that was done by the Office of the Women Rep, we have managed to train right now almost 900 skilled workers and site supervisors on the functions of the NCA, and particularly on the construction industry and the regulations that are involved. Then we've also taken them through the process of accreditation, which is a requirement by the NCA Act that skilled workers need to be accredited for them to legally work on construction sites. And I must say that the progress has been good, the participation has been very good, and we are still in the process of processing the accreditation certificates, which must be ready for everyone by the end of day tomorrow. Yababundia balia banyora chi certificate maiga yokonyora amaigelio nigo bagokera omorobeli oyo buna bakwerera. Nashukuru sana kwa kutuletea hii kitu. Sisi tumetafuta miaka mingi tukienda Kisii, tunalipa pesa unaambiwa kucha kesho, ukienda kesho upate. Kwa hivyo tunashukuru, tutapeleka hii nchini nyumbani tuwaambie watu wakuja wasike hii kitu tena. Tunakuomba mama kaunti watu wa kupata wote kujaribu siku nyingine tena kabla hii mwaka ujaisha walete. Asante. Much appreciated. Tunashukuru mmoja, tunasema asante. Inko ripoti ligetembe korwa ase ensemo ya Tendere iyo kutoka ime yensemo ya Ogembo ime county ya Kisii. Eliatariane Brian Nyakundi. Gutigana nayo bono ngukwira wikana inde ase county ya Nyamira ikira bono na inde abarai bagendete kuboriwa gwesonani nabo igo gusira chisukuru ao ekero obono oyore omwana siasa na inde omonchoreria ase erieta Rogers Muturi uyu manyekanete buna Muturi o Guardian anyarete gukora etaro yae gucha ase esukuru ya Banyaruka ya Marani PAG nabo igo apakanyara gukwana amangana ao ekero obono omwalimu omonene gwesukuru uyu manyekanete buna Jerusha Gechemba anyarete gukwana ninki gegose emecha esukuru yu egenderete gwetera magega yogoetia gose koira omubaro igoro muno wabarukiwa kurase esukuru yu ase university amatemu uyo mwaka oeta korengana no mwarimu monene bw'esukuru yu abarukiwa 35 igoro ya 39 nigo bono banyarete kwenda university abose korokinga abarukiwa banebuka na batanyorete grade ya C+ and above. Munenchereyemo yokwirania okoboko gochia sebinyoro ilientenye na inde uyulu mwanasiasa asirieta Rogers Muturi uyu omanyakanete byabuna Gadimat nigo abero yobwango mono gusira egesomo omwaka ulioeta nigo Muturi ayesire skuri yeiga ya Marani PAG Girls eyo gotoke meye bunge yega ya West Mugrango eyo mweli oye ya kolya buya asogotemo konene ku mwaka ulioeta na kubaira abana 35 ase university igoro yaborokiwa bonse 39 abo beligetie ase ogotemo kuo Ndiri bageri kwakira abarimu baito mbuya mono igazi bakorete ekarente risari engiya namaja gosoma risari edinga amurangana emuri namba inye go seisano ase ka sub county engima mugwake mbuya mono
muturi bono nigayetarire skuru yigana koyesira asakire oboteneri bwe skuru yiganga mbuye muno asa matokeo mayayo mwaka ulioeta. Waambie Maran PhD Girls is the school to go, si ndio? Na mimi starting from now going forward, nimeambiwa mnakulanga breakfast kwa shule, si ndio? From time to time, I personally will be coming with breakfast. Tunakaa na nyinyi tunakula. So asante sana. Igo muturini gagendera ko bagakuria iranga nasi kunyara ko bagakuyesira eskure yiga asaje bwatokere pambu ya mache eyo erat kunyara ko bageko bakonya konyora mache ayo abero muchando munene ase eskure yiga. When we get something we can again use it, but for now this is what we have and we are going to use it, sindio? Gukwana boigo ni gakire ngambiye muno oboteneri bwe eskure yiga asa matokeo maya ya masomo ase agendera ko bagakurira ngana kunyara ko bagagotena bwekenwa mu skuru yiga asoko yesira kira chingaki. I'll work with you. Negetambokero abateneri be skuru yiga abahorokiwa boigo bagokeire asibabulira baraibe chingenje chonse gotarire skuru yiga na kugendera kuyesira egekogera nigebwate okugania okonene ase dormitory abana babwate bitanda birebike mono abandi bakorta chimatress insabo tuko barara mambi babibeka bolere igoro tende edome yeyere congested because etwate edome yemoyoka omorero tokororere kere electricity yachire nigo tokobege sunteime. Can we compete? Ntonyare ko compete na abante kerto kurara saa 2 saa 1. Lastly ntobwate shida yako photocopy machine eye talingia ebwate shida yagore tukale kale bono ya beire overused. Egingo reporteria egetasene keke obwanjete kyagetembe kuruiga astinseme chiga cheskuru ya Maran PhD Girls inchego nkuru kwa Polycarp okara na siasa entindi eriagenderete kwanekiwa ase serikali enene nigo bono umurai wense ditukore igoro anyarete gukwanira siasa eyogenderete egati iya abarai ao buna bono oyo kabiro mokonyoye omosike omokonyoye Rigathi Gachagua nabo igo oyore gose oyo teneto bomo obori bwazimio bono oyu ore umurai we kiama kiri kya Wiper Mosike Kalonzo Musyoka nabo igo kanyara gukwanira buna agenderete kunya kumwakira ekoko gose ogosegeta ogochakoire ekirogo kiri kyobomo obo Africa gose African Union AC ekero bono atebete nagenete kumwakira Raila ekoko anyare koira ekirogo ekyo. Kuna nafasi ya kipekee kama watu wa Kenya ya kuungana na kushirikiana ndio tuweze kusukuma na bidii maendeleo ya taifa letu la Kenya bila ya kujali nani ni wa chama gani, nani ni wa kabila gani, nani ni wa dini gani. Mimi nataka niwaulize jameni watu wa Busia, we have a golden opportunity as the people of Kenya to work together from all political formations, from all political persuasions, all religions and all ethnicities, together working for the prosperity of our nation. Let us not squander this opportunity. Mimi nawauliza jameni, tumesema hivi tuungane sisi wote. Na mimi nimeunda serikali ya kuunganisha Wakenya wote, inaitwa broad based government. Mimi nauliza nyinyi watu wa Busia, mnataka tuungane ama tutengane? Tushirikiane ama tufanye aje? Tuungane, tushirikiane bila ya kujali nani ni wa chama gani, bila ya kujali nani wa dini gani, bila ya kujali nani ni wa kabila gani. Hebu ni wale wanasema tuungane jameni, tuungane. Si ndio? Tuendelee ama tuendelee? Tuendelee ama tuendelee? Sikizeni. Si mimi nilishindana na Raila Odinga? Nani sasa ndio anasupport Raila Odinga kwenda AU nambari 1? Kwa sababu Raila Odinga mbali na mashindano ni Mkenya mwenzangu na ni mtu ambaye tunamheshimu kama kiongozi, na nafasi imepatikana kule AU
Wewe hujatafuta. Kuna mtu ametafuta nafasi ya kwenda AU? Ni Raila Odinga ametafuta. Sisi wote wa Kenya tumuunge mkono kama Mkenya mwenzetu, kwa sababu akishinda hiyo kiti atatumikia Afrika, na sisi kama Wakenya tutajivunia ya kwamba mmoja wetu ametoa uongozi wa manufaa. Ayo narona bwati simambia bon nindikira bono ndanyari kurigiria mangana ichi kanisa iseto aiga ase ense hito ya Kenya ekero litukerigarie juma bangi bagendete kwarigania e weekend na bande bebangete gochagosoa gose gochagokora ogosasima e weekend iga nigo nale kora konyoranga e kanisa bono gose e kanisa eri yege katoliki yase ense hito ya Kenya nigo yachagete omwaka 1498 mwaka bweri bweyemo chiminye na emerongo kianda na etano etatu 1498 kero yachagetwe nere Vasco da Gama ase chinsemo chiria cha Malindi ine kanisa ya Catholic aiga ase ense ya Kenya na aboigo tukurigiria e kanisa ya SDA nigo echagete omwaka o 1906 uso mwaka eri bweyemo chimi kianda na itano nomo 1906 ekero yachagete noyo manyekanete buna Arthur na ere Peter Yambo ase chinse mochiri cha Lake Victoria kose ase chinge kuchiri cha Lake Victoria. Hii kanisa ya PAG nero ichagete mwaka o 1909 ase orugongorori rwa Western Kenya ekero obono nari gukonyoryanga chikanisa chiga negati chikanisa chiri chigendete konya koba chinene kigima aiga sense ya Kenya ekere Catholic 1948 SDA 1906 na boigo PAG 1909 gendera gutigara ime ya Getembe television eri otogende kwemanya amange na boigo koinyorania narari abeire kagwateka gose narari abeire gakoba ase amatuka magiga na boigo chinga kechi nande narari tukubangerete nkoira nande neresa yenda tunyare kurigeria chigazeti emambia bono nabo igokorwa tumanya kurigereria gose tumanya konyora umugeni to ubwiri tukuria rero tunyare konyora engana yoko enana omoyo to basagoska ekiagera toira na segeka ketarie getambe Etwani yabugire ayo mworo karugetanda Etwani yabugire ayo mworo karugetanda bana mbare njara ayo mworo karugetanda bana mbare njara uzito somya bamura baje kuya mandegere uzito somya bamura baje kuya Getembe television ekionga kiamamogusi. Nkuri yule obe umumanyi buo bogendia tibuwa bua RS Modern Driving School nesukuru yo bogendia eyuego kwali baga lyobomanyi ase ibrasi bikobuatia etu ase chipigipige nkwegeli ya bali boigo chigali cha automatic na light vehicle ase boigo bakwegeli ya C1 C2 ase chitruck D1 D2 na D3 ase chigali cha matatu amangana maya naya ni gobaletire emashini yekerero ya driving simulator awo ase aborokiwa bagosomera nyumba batari kogenda ebara banyone ase chinsagi chabobuna Kisi Keroka Sondu Isebania Lolgorion Keanja Suneka na Ntimaru asamange na bukubakira esini ase chinamba 0725659505 gose 0759100009 Vaigo 0101098181 RS Modern Driving ase obogendia obuya. Getembe television ekionga kiamamogusi.
Enyagitari ya Medford ni gomono egokorare e clinic kyabene ase Neurospine tarike 20 cy'umuti y'umutangani umwuko yega bari babwate umucando bw'umugongo ebigoti hip joint disc bulge difficulties in walking wose bari babwate umucando bugwe kumbana gutara numbness and tingling of feet persistent headaches the brain tumor incho tarike kiga 20 umuti y'umutangani yoga umwuko ya n'ikishiringi kiri bubere n'ikimisano cyuka asenya gitari ere hospital road wose otwakere simyasi number 0762 105575 gose 0101 001 127 tutarere enyagitari eyere ange na Kisi KMTC agerera onyorobo konyoboiga. Getembe Television ekionga kiamamogusi. Ine nubwate emeyega gose nuganeti emeyega yawe ikarane boronge nutagete chiema chingia naende chinti nguchi okugora gose gokomboya tarera Buffer Tents yo manyakaine mono buna Buffer Services ni company ekoine kebune emeyega yawe ya ikiranire boronge mbabwate ebirogo byogokomboya naende ngokora bare decorations ase emeyega yonsi Boigon Korosia Television ekionga kiamamogusi. Nilan Hub niye moya chiduka echichikone ebintu bigutumika service na bega senyumba yao yani furnitures asirigo lidia mabuko ebyo bikomenya segeka asechinsamo cha living room mbabwate chi throw pillows echujire chichingenjo au nabwego nechi kala au mbabwate recliner sofa sets echura unchura nebuno kuganya kwa okole nkone bale fabric sofa sets echuchire chechi 7 seater nabwego nechi 6 seater echuchire chechi rangi nechi design au nkone bale marble and glass top adjustable TV stands echura tumeke aso kubeke TV ya obu ya ase chinsamo cha coffee tables nkone bale wooden coffee tables mbabwate glass top coffee table nkone bale marble top coffee tables egatie chinde chinyinge asinsamo cha dining room mbabwate dining table na boigo nechi set korwa asemete ya mahogan echuchire chechi 6 seater na boigo nechi 8 seater na boigo mbabwate marble top inyuranga Nilan Hub igobwato murulio oli papole pole asuwanchiru wakanira ebintu bigangorangora wika wakolire tonyole imbeyo muchobo songo asebara yasunika migori otara ikasenya gitari ya nyangena boigo nabogwaka esimi gwetrase chinamba chito echuchire enoti sano libere kianda eyemo isano libere isato kianda ibere inye gose enoti sano libere isano nesato ibere inye eyemo inye isano libere inye elio okore amonjirio asinka ya olero Nilan Hub where style comfort and quality meet. Getembe Television ekionga kiamamogusi. 1 2 3 4 5 Makopio ene ngombo bwa kwani ni sanamu ntatengo tebi ga makopio engombe ye ga yaho entere yirurete ebine biyanda mama ke buntuma engombe ye nigo okochikwa getika siko ya tweru bakaba gumbangali bono ntatengo tebi ga kokokonya pitata ntato minyoke immediately gale somo chito bosongo eduka nere gali ekorukunga Enokem Agrobet Enokem Agrobet Limited Enokem Agrobet straight wanafanya kazi gani na ng'ombe yangu wi kama lioko konyora immediate kwanza ligeli no mogondo ligeli bono no mogondo ligeli toko gendo ko no malioko yoko siye kenyambi iga right direct mogondo ko very clear Enokem wanashughulika na ng'ombe ama na samba Enokem Agrobet egotiri na keregento ke korukukio pole mitata amangana ye chingo ko gotuka Enokem amangana ye chiombe Enokem eduka ya bene ne
kabisa ige gotoka gari chogo ekero gotira buno rio monto kwa Nyamira gari chogo no monto gotira Nyamira nsa Kisi town chogo esikati ki aje bono okonyora enoke agurobet ase eduka ya benene mapema enoke mune bwatoro saguronda asomo chito bosongo aiga farikoni mapema oposti amaguta zeli mapema nchirinditiyo aye koraiga sibe ng'ombe yo chiko chango kobe mapema sibe ng'ombe Getembe Television ekionga kia Mwamogusi. My name is Rebecca Kirubu Amisi from Keroka Technical Training Institute from the Department of Building and Civil Engineering. In Keroka Technical, we offer courses and we prefer women to take the engineering courses such as carpentry, plumbing, masonry, land survey, science, mathematics, and mechanical engineering. Hello everyone, I'm Emily Awanga from Keroka Technical Training Institute from Electrical Department. I would like to remind all ladies to take this course, that is electrical engineering. Since the course is marketable, if you take this course, you will have equal opportunity in the market. Welcome. I'm urging all the ladies outside there to come to Keroka Technical Institute, whereby all women are given equal opportunities in terms of job opportunities. In Keroka, we the trainers, we are role models in the engineering departments. Because we are ladies, we know we have equal opportunities. When it comes to job employment, we are well preferred and we work much better when compared to the male students. My name is Jacinta Auma Aita. I'm from Hens, Etaling Yarai. Welcome. We can be able to support. Huwa tunachukua wanafunzi wote. Thank you and welcome to Keroka. Getembe Television ekionga kia Mwamogusi. Enyagitari ya Medford Hospital ni gomono egokoraleria ekliniki gya orthopedic gose ekliniki kya mauga tariki ne 24 cy'umutinyi w'umutangani umukresemi kumanyamange asa 0762105575 gose 0101001127 cha anuai cha Rirage Technical na Vocational College sasa kinawatangazia usajili wa mwezi Januari au January intake. Inatoa mafunzo katika vitengo kadhaa kama vile automotive engineering, electrical engineering, power option ambapo unahitimu kwa viwango vya diploma au certificate, ukulima na ufugaji. Kusajili au intake inaendelea. Katika kozi zote hizi una fursa ya kuhitimu na diploma au certificate. Rirage Technical na Vocational College ipo Kigogi Mara, udhamini wa serikali kuu au government capitation. Pia unaweza pata mkopo wa serikali wa Higher Education Loans Board HALB. Wanabweni safi au hostel. Kwa mengi zaidi tutembelea katika tovuti yetu www.riragya.tbc.ac.ke. Riragya Technical Vocational College, umechelewa kujiunga nasi. Getembe Television ekionga kia Mwamogusi. Etwani yabugire ayo mworo karugetanda. Etwani yabugire ayo mworo karugetanda. Ayo mworo karugetanda bana mbale njara. Ayo mworo karugetanda bana mbale njara. Uzito somya bamura baje kuya mandegere. Uzito somya bamura baje kuya mandegere.
Karibu sana nende omwancho murigereria ogetembe television ekira ogendete gutigara osekobera ime yomorobiriga obetwani yagetembe buna konyana kumanyire ngo turachikurigira chigazeti ase egekekere bosio erindete chikonyara gukwanira amang'ana ayebiego gose amang'ana aria yokwena na omoyo na konye na gotebirie samu obwakire bya sana nyasaye no rieta riria orinde na kiyo tari miyenda Sam Miyenda 001 Uchori kanisa? Hai, jino mkristo mkongo. Nitukoki? Mambi. Jino mu Adventist. No manyete kanisa yake Adventist esi ya chakirete kusiya? No, unfortunately I don't know. Nche nanyorete kanisa kero. And I'm going kurunde sadaka. And I'm just good, I go to church. Etwate banga since ya Kenya. SDA ya chakirete 1906. Oh, 1906. Kurutinse mochiri cha Lake Victoria nakiye kogera okonyaranga abantu abaiga bare chinse mochya Nyanza anemona abantu bakurwa orogongo rwa Luo Nyanza na Kisii Nyamira nabo konyoranga bangi nabo bare aba SDA. By the way, yeah, sure. Ya chakirete Lake Victoria na ndina aseki okorenginga Lake Victoria. Anyway, tukuriye yage Katoliki omwaka 1498. Yo, ya century nyingi sana Katoliki chere. hivyo si 14. Ya chakirete na Vasco da Gama. Kurmalindi. Alidia Vasco da Gama nto amusomete school. Kurmalindi. Agajete Vasco da Gama pila. He was a missionary taro. Twarigereria enene PAG 1909 Western Kenya. Kuri abantu abange kuri chinse mocha Western babwate chikanisa chingi sana chigoshirikiri tukoria Sunday. Nechi nyingi I think ninche bono nandeli korinde otogocha amarana zanchiroro togocha korigiri tuko tukwana mangana yiga hichikanisa na boyo tonyorane na kichacha gitene kichigenderete ko kori guika amuntu kabono iki kyagera na kubuli kanisa ya SDA onye kwane kuwasa kuri kunyaguta Nitukoria rero ntutwara umugeni kurwa ase aba bari bagaterire gose bari bagotera nga Ebeneza Nyaguta oyo mobo nache gutoka igase studio tunyare kumurikira amang'ana ayebiewa bono kanisa ya Nyaguta kero ko yerigereria enkore nginga nenkoro sana ase egi Adventista gose Adventista bange bagatebanga twachagete kuru Nyaguta amatera aria nkore nginga rero bakocho yamanye ninche nkoko inyorinda amatera ayo nainde bono lakini nengore nene gucha chinse mochiri kegero mugaka naro omanyekanete kuna okuruko Israel Monyoro ubwate miaka more than 100 ande konyoro gushirikie kanisa no akomachi kabisa na nyarite kurara fotuko obwa igoro ikonde ngore nene guchasa bashirika bonsi be kanisa yake Adventista nene mono bali bakura ase a district ya Nyaguta Sam ningi rero horoche turakwanira igase chigazeti yani to chakire gose ningi rocha ege gukwanirwa mono roche chibicha chire CJ Chief Justice Martha Koome nerendo che gukwane rugaiga nerendo che kere page nebwate alafu na umurai bwense maite Dr. William Ruto is one of the guys who is mentioned a lot nero atoirumo na sameyo amatukabwangoiga matukamango atoiru no na bana bake I think no na bana bataraiburu still can talk about William Ruto riteria na richire kirasi nande tukurigere bune ya taifa leo ne bwate umurai bwense ya Marekani kerondo chenga ingana amangana ya nyara gukwanira kunire aba Africa mono kyageranga Matilda ngochi gukwanira turi lakini tiganda achuti yake ogosoka kurwa se World Health Organization kwense ya America amane nkoreta kure ri bagari nene bikolta gap enene sana irachi kwene kiwono na serikali ya Kenya unabona na machikoranga around 40 billion chigutumika samangana health igo Kenya goikerie njira igo chiku finance ikento tokurukanga amangana ya afya aso kurugweka kwa ense ya United States of America kurwa ase ekiombe kia United tokurukanga World Health Organization WHO
na mangi kero nkurikire abuna bono na inchi gazeti ya Daily Nation bado nere gukwanira omo Chief Justice Martha Koome ya Taifa Leo twakwanire nayo nande eiga ya People Daily ero ndochinga ebiche bwate boseiga ige gukwanira amang'ana y'abakora emirimo bari batari ase ensi ya Kenya gose bantu bari bachiete ase chinsi chisiko gukora emirimo aroro buna abaiga bari chinsi chia Gulf ekero bagendete gwetera amakong'u ao tuguchaka ase obwango mono Sam tukurachakira ni gazeti ya Daily Nation tukwanire The Standard tumanya kurigirania chinde gazeti ya Daily Nation iri tukuria rero ni gobone ebwateri ng'ana rimwe amautana alarm as Koome security with a drone ngabono aba gose bari bakwana no borendi ase office yaye omo Chief Justice Martha Koome ni gobono banyarete go omubaro nyarete go keigwa abande bagakwa chi transfer ekera bono Inspector General of Police naranga nigairanirete gotebanga chi transfer ne chia kawaida na bande mbale bakinetigwe birogo gose bakinetigwe chia bono bachete kwa amaegeria bwenerete enga kioro chinganeyo so tari ntunde ntangani kero kwegwanga aba basabari ba banene ba serikali bako ruchi security cyabo ose chigo pungusu negento kianyara ko ba gekweniki kwa sana none sichi serikali chietire igo tari gento kegenikire igo negento kero and we are not surprised lakini rende kerego ikira to a state of eamu ya gatatu maite asobona nento bwate serikali yore executive ya kabere ene is it legislature yore parliament alafu ya gatatu nero judiciary kerotokora omo rayo judiciary yore Martha Koome Chief Justice ako experience a state whereby security ya yakoba with the drone nabekoba nga nabekoreta obwobagete like terigento kirekia osomfano rumia na bebwendete onye ababachieta asabachiete igo bare ko replacement immediately kwa sababu she holds a very sensitive seat in this country yakogera ikegambero ambani nyuranga abantu bakomeka amachiko n'abantu bakurukunga abajumbe no bakomeka amachiko abantu bago interpret gose bakoresa iguru yeri chiko ne court abantu bako reinforce richiko na butoko nga police officers they reinforce the laws lakini abantu bakorosia machiko n'abajumbe lakini ngendo tokuruka nge court is a very important organ era bone ko ya morekera amachikare ya eko ya morekera ya nya interpretinga wekera ge tugante okoraiga omuntu tigasibe emyaka 40 esingencho yo gokora gento gete na according to the way richiko rigoteba kwarana ne mono obo tuzukwana bwatokire no nase serikali bate banga togenda court and let the court interpret gose erete okweresa erere iguru yirichikiri so a court is something that should be kibwenerete at all cost koba protected na ande bwenete koba very different like ebe an independent ikabono kerotokoro Chief Justice yako face this terikorokana gose terikorete bichangia asensiete ya Kenya andi nyore tari ero murai mutangani gose tari ere orabe mutangani kurwa oborendi asense ya Kenya ya vile ngane naro kero gwachakire kubatana na serikali enene gose kwa rokiringa tori kubwatia ari serikali ekochika na ikintu bakora chakira no gukora kura security mugano yo page ya gatano kabebe gazeti ya Daily Nation page ya gatano narimo ne bwate igase mukonyo murai bwense nera goteba nigo erigeretie ko kukwanira gose kumurekera amang'ana onspi na woigo michando yonsi Elichi County chiwetera moske ekithore kiniki yota na will address all counties issues nobona mang'ana onspi michando yonsi ere Elichi County ni chikonyara gukwanira page ya gatano narimo gazeti ya Daily Nation nandere wate aigase gukwanira na chiskuru chirichire chintaka chitabanga Brock School sit dead end page ya kanene ya gatano chiskuru chiri chitabwati eniebo gose ebitoki bisaine bono nigo no chiachakire gutwara omuchando ekiagera
chibesa chiri chikuru ase ekeganja gia serikali tichirasoa ase chisukuru egotebana school seat dead end as funding promises yet to be honored education crisis igo amang'ana nare amatindi gose amakong'u agenderete ase chisukuru ao ime yense ya Kenya kubwatekana no kunyoro gwechibesa korwa ase ekeganja keri gia serikali kirongore nande nebwate iganga Ruto now tells of Kalonzo over a sugarcane bonus iga siasa igendete kwenekiwa nande narenge gose ama iga narenga sa yatekire chinsa chabono mambi nende tukorigereria Kenya 6 new health deals to fill gap left by America's WHO exit iningane liwa kwanira ngabono ensi ya Kenya yachakire koligi henjira eranyare kubika emeroberio yokwenekinga ribagali riri atigeire ase kiombe kiri gia WHO usechi besa chiribono chitachikonyara emisade iri tachikoba kegocha kurwa sense ya Marekani wetere kiombe ikyo Kenya ngono ngorigere njira eranyare ko ticha ribagerio gose eranyare kwenekinga abantu ensemeri yobwenia terare maramono kubwatekana negetambo kero kienseri ya Marekani gusumurai wense ya Marekani nani nebwate mugana iga abwa umwalimu ori umanyakana ntebuna Dominic Orine esegotana meet Orina the Kenyan poised to clinch Global Teacher Award no mwalimu ori Dominic Orine twanyara gukwaniranga na nari igati ya barimu bari barachikonyora chi million was it 130 chibesa nchire ya 129 million Dominic Orina korwa ase orogongo rwagusi ayo narare amangana manena se gazeti yiga ya Daily Nation kumurekera ya The Standard toko ngenda se engazeti ya Standard iga lingana linene lire ase ensemo iga ya bosyo an angry nation yani ngabano muraibwense iga karego tebanga iga bete failed kose igatie bintu biri arobereti igatara nyara ko bagagwikirani kubwatikana nomo yorenge omukonyoye umutangani yokurukwangana Rigathi Gachagua na kiki agarete maybe mpaka rirucho rya Gen Z bakatwara emechando nere gwikira bakagenda asiji street kwarare yobono igakargote banga iga umuntu ogerere maybe amagendera Kenya Kwanza government gose serikali ya Kenya Kwanza atarekiranirwa nesengenjo yo yorengo mukonyoye oyu recently ntwaro chikaga mutenga ari incompetent na inde igare tribalic igabwa toboke sakunda ande taisaini monto gokora mirumu I don't know ngai barenge kerobare komochora bayagwathe nande kero konyoranga engakeyo ya are kochikochoro mukonyoye nigo yarenge gati ya Professor Kithure Kindiki nere Rigathi Gachagua lakini esengenjo siasa torikobeka sengoro egatukanga muraibwense amwira gochora Rigathi Gachagua sabanta bangi bavugetinga Kindiki yarenge koira abantu bari bayima basani bayime muraibwense ngota barenga omonto bategete eno muntu kwa professor uzina roche nkwane yuase Aisha Juma na tebetenga uyu professor ndio tulikuwa tunataka lakini rende bono chinga kichia chia bere buna bagora atebanga kirege ndo kwa chinga kichia koranga chinga kichia professor konyora chikire alafu igaiga naende ko chibosi yake kidogo no konyoranga 10 MP should be arrested of hate speech actually mangana atari mageni esengencho abaraya nene mono barogongo rwa Kenya once being including the president banje tukurwa amangana matindi sana marito na indego bakurwa amangana are so direct mbaligo jali I remember when the deputy president the former deputy president Rigathi Gachagua was impeached you can tell babo sudie bara komo tabinga ene chibikibere choko tigarite like ama siasa ba Kenya banje tukukwana amangana marito sana amarito yenya kona uzito sana anduma itinga ibako yakwanera amatanga ekanisa ase abantu bare batabana siasa ne batageta crowd endekero kanyanga bakenya kero kende abantu mbiriro bare abande basore kanisa mpatageti mangana mahangi gusasima kusifatu mi mitandao twarare Matilda abantu abana siasa bakurana bakamatanga
bari gusikanonye no nyagusira bantu barwanira amatanga anda baraya banene baraya banene serikali rogongo rwagusina aro barayi mbabara be bakongusana abange we know them and ngukwana bari sana agwatana bagwakana magena abandi batwara bakachinsara akinko bori ngaki Matilda last time okay inche bunandega ninganjite siasa sana and God willing maybe one of the fine days God will place me there bono bantu buna intuwe toko role models kitambo sana you could have role models motivation te babo Nyachae babo maybe Anyona yani igoba ari kwerwa ko wasa nkora ya bata banga we want to fight for our people we want to fight for enseyito tutake tuyirwanirire agera na intu torokane koba abantu tutende tubna Kenya but unfortunately bono iga majority of the leaders to what and I want to confess ngeka tuora arusi kurwa sabale keke go tu lakini a big number of the things they are not good role models njiro kwa moyo njiro kwa moyo I do remember during the deputy governor Rengo Dr. Mwanda Kirara ko impeached we have a leader who could stand and say onyaga ko impeached maybe I will even walk the way I want so nabeko beke ntokereke kongo we need to have leaders who are role models to us bagotorokia way na into balitorengere ko leaders not in Jamaica there are a lot of guys who want to be leaders tomorrow ngora ngia sama igatia mangana ali matindi usichinko na chintindi na igure gesa ugukina kwane chinyinge chikorwa saba na siasa naboigo ko yororenga umbura ina bagote no kwana mangana atari gwatorwa saba anto okwana lyo kakabwate ritogonyera lakini rende abangana yo tigire ko baya bubisirero atari ko baya bubisire to sabanga barai babe good role models to us so that we pick something maite ogocha konyora gose umuntu naronga ali nkagali umwana omukebona gose class form 1 gose form 1 by form 2 atate gocha ko bomo jumbe gose noyo nyari bari chache gose South Mugirango gose Bonchari anywhere bonera maite nga the way to go no ko baso bita ukorwa amana marito wikora amabara ibande and which is not the right way to go ngotebi nanyarete gose matuka bwangoiga nabere ingora interact n'abantu abange kwanyora nk'abantu babwate amangana yayiga nka hate speech naro akumete naro bagutumia mono poka goika kwa boringa nchira kimuranyare ko reason no muntu onyeta kunyara gutumia amangana gusita kunyara gukwana no bwororo buno muntu uri bia okonyara abantu bange ngarero kubuganga negento gose akubuganga veterete mama mapima umondare bia pigo sene kanisa imare konyora ngochire baka emeza opokeiro mwili wa Yesu Kristo lakini ndao kwana ukubuganga mama mapima amenyete bona werego by the way bone mwelekeo tu atore no even our president he talks ngokwanare sana karanjite abo muraibu abo mubwazimyo baba Raila Odinga they do talk so generally we said general leaders so they should give us a good example egere NCA ya Kenya tutware democracy nererengia no na mangana hate speech much to by then to bwatenge tokurukanga freedom of speech kusobos buribo kwana iya retere paka no na abantu squeeze tari serikali yoka no na Kenya boka look at what they are doing in the social media you can tell for free amaene no na maskani asirire I'm telling you no na president na rojo ga tanga maskani asirire because they have guts chokumuro kama rieta they have guts chokoramo beka nonye I don't know where we are. Chinjira chinyingi. Ekero bosi bore bwa beiro bonge muno ayo nara guchia a freedom ya beire nyingero yege gosari. That is page nere bold alafu mangana inaboka nyore page ya kane egere onya soma so wikiran ndochega ya come protest withdraw her security ikintu akirigereria ngabono omo Chief Justice yukurwanganire Madam Martha Koome onyare ko bagakorera gusega ko gikiria kore whereby akuru security yaya yue ekomwa oborendi buna nachika kota Matilda the Chief Justice no monto monene essence ya Kenya among the presidents we have Chief Justice madnere the president of Supreme
Yes, nere bono monene bw'ekigambiro orosagino rore igatiye chinsagi chirisatu. Igo bono ige meeting nare very important na benge bono igure umurai bwense security William Ruto. Teko make sense. You see? Teko make sense. Toko enda sepeji ya kamera matida strikes becomes the new normal universities as cash crisis persist. Ngabono chi university go say chiskuru chiri chi university bono nga egento bono kiabere no go strike go soko genda somogiro ekera sekero egerenga banyar ko ba ku release go se ba ku chibese chiria chibwenerete ko ba chibwenta ko egwa go chese chi university chi egere chinyar ko ba chiko run go se chiko ba chiko kora emirobiri yabo nambona gachi school I don't know what's chai ne chinde chi university chinyinge aiga sense ya Kenya mutano no gutakana na indaba kori emirimo mbari gwakana bakori emirimo na lecturers na staff bonse bari ase chu school echo mshare konyoru usempari gwakana buna bono kwerende university nero ya Moi nero ya twarire university Eldoret paka ekero obaka onkonyora ngomoro kigwana rosete ale school gwike miaka kianda actually paka ya tishiro gosiekwa bono ntoma itinga but we are hoping abamata bana baro bagosoma gari and their comrades we know comrades abande ntoraba ke kamono kuruturwe school we understand so kero mwana ko batara abekire bidia ya somirwo sine miaka ne baro bakonde baka 6 ba medical hanko mako banga tora graduate it becomes so hectic konyoranga witani 6 years okendete ko gende school rioka mwara agende mwara break unexpectedly esingenjonga chi school go serikali chipesanjire chitara abwatu kucha se university eyo kwanyora management obora ibore ime ye chi school eche bore obobe alafu gaiga ndoche as chinsemo chinde counties order to allot 30% of budget for development inyuranga noroche asama gendro ye county kusichibesa chiri chikuru wase county neri chikondi begete ngaki chibesa chibante kutumeka unabono 30% should go to development so if we have 13 billion Chakisi county out of 13 billion 30% of it ichibante kwa specifically kuchi asama gendro materi chikuria Kenya is one of the best amachiko tubwate in the world abande bakwenda bayatumia ande akolemera governor tariko nyora bayasange kwanya go 20 billion bono nayo kwa mwanga ikinga kichiko kora apana ko genda chirineri chiko ngwenda chirineri chiko unabono 30% should be done for development nchiro chiyaro cateringa echinabo chimugo tumeka se trip nchiro chieme shahara kwarari bono meto muchano mongi ngayo chotokera ase wage bill so wakana okonyora ngabo kori mirimo niko bakwira chibesa chinyinga sinjira emishara chibesa chiera chiokora magende bono ndoche gaiga 21 county government spent less than 10% chikondi chirega that is spent less than 10% asamagendero tiganda ajirigerering kegaiga the court had that Kisii county spent 2.9% asamagendero out of the 30% igonga 30 minus 2 28 chichinde ngai igono point yo it's around 27.1 igo nchio Nairobi spent only 3.3% asamagendero Machakos yega spend 3.5 igonga meaning that etoko soma lead the list yobono Kisii county into sige nere danga ine bona so kutumika chibesa chinke very good ntobwata West Pokot bakatumika 8.7% alafu tuko na Nyandarua 7.0%, Nyeri 6.4%, ndate ko soma bakazi ngonyora Nyamira. Samburu 5.2%, Taita Taveta 4.4%, Makueni 7.1%, Meru 9.8%, Kericho 7.6%, and Baringo 5.8%. Tendara Nyamira. Unfortunately. We don't know. Igone temete teria mang jiria asechi base chabo chama gendero according to the control of budget. Chita etanya ritko bago tumika chibese chabo asobo ikiran. Igonga going 10%
out of 30% igobon tonye beke ngera 100% asama gendro bono 30% egwento koba 100% bona asama gendro lakini kiroko nyoranga 2% is too small 2.9 is too small ngachi pesa chini igo nande kiro koranga 3 billion chiro chinchera gose one china chichare ngego kora magendero chikaira na kucha siki anche ya serikali chigenda to kutigara sebengi buna what about the wage bill as I told you abakoli emirimo nabo kwerende serikali yoka nirweteri chikonga kyabakoli emirimo bomento kuri kwa county tubonto wetani percentage at what percentage nga bono ga kere gusi nete betenga timo neba ngangusi yani bagusibo kambanya ole gasi there's a certain percentage nga 70% como agenda mono batoke kurwase bagusi but these others babe 30% bakurwasa abantu bisakubinde kurwase bisakubinde gekokera yabanye gutokinga na inde bado county ya Kisii nere tangene sichi county chirichi kolika abantu kurwase gisakuekemo unless lakini last time naroche Bomet ya renge chinseme chichago chi Rift Valley noere gati ya chirichi lakini noere gati ya noere gati ya iko bono nabokoroka nanga lichiko ndiko bwatu omugano yo asobo ikirano nabokonyora ase page ya gatatu ase kaseti ya the Standard alafu ndobwata kaiga fuming Ruto breaks the silence, stands up the hit on his critics naroche gari muraibenso kurwa mangana matindi sana ogotabanga abantu mbali bakare komo chechere kidogo ande babugete ngoikira se ngakia siasa kabo ikase ngakia siasa abantu ngo tamabare bado tarachaka chi campaign ligare komo kwanera omo raibu kya makerkia waipa ande ka agatema ako nagene nderete konya kumukanyo yo kabero mukonyo Rigathi Gachagua ka kwanera mangana mangi ayo siasa bono na weigo bono na bakoranga Matilda siasa bono mbone bitense alafu kaiga NCIC wants over 10 MPs to be arrested for hate speech ndo chiritaria Farah Maalim na babwate bo tutokano sana chinkwana nchira kwana chitaringia ogotebanga igoro yake bori agency na boigo amanganande togotebanga yento tokurukanga amangana yo murai bwensenga na baraira ne buno prime minister after Ruto 2032 kamangana buna ina mangana taria maya alafu ntobwate high court rejects Gashagua's plea to freeze 10 cases challenging Ouster murai bwensoroche oyo rengo stealing anabwate ekina gyuko challenging anga kyanya tukobaga kurwa service which ndoche bagekanire gaiga which to fight serikali kiroli square serikali igenteke kungsana Gachagua who's deepen as he challenges tack in thief against Ruto bravo no mate buna sogete igentaga ruanite muno no konyara koba gakurwania omurai bwense obono na ende bono iga Gachagua nyara koba gakorokana kuba murai ko fight ya serikali muno gwetani onde bwense Sam ekiro kurigire siasa bune yu ekendete konya gukundara gose usisha omurai bwense omukonyi omukoro omuske gose rigije arenge kweruka ningioroche kegenderete bono ekero ari isiko ona nari achakire gukwana agosoke chisiri chintindi kegima na bengenga abantu mbarokonyara babeira mo esegika egitambe gose baba abangwana kegima lakini kewika amatuko ari batugariro kubacanake abantu bachaka basokia mangana gose chisiri chindi chirabasokoleta omuchanga omonene buna bonekero kurigerera ari amangana ari Rigathi Gachagua agenderete konya gwasio richinda kiechiga agendete gukwanira naki osena ki serikali ekera gotebanga no murai bwenso kamotebiringa kwana iga kwane lakini kago kwana yatoka nganero rukiro mobe Matilda tianga tabiga gantu komanya siasa cha Kenya we are based on siasa cha propaganda like obo norocho hero igo enda kubori chikura tebo mu mainepi wala I'm telling you to gonyara kura we are based on propaganda nere nyinge yani obongainiri na bonge lakini politics na very it's about propaganda yeah it's okay it's a good strategy pona kingo tabinga
Omoraiwense omokoro Geoffrey Rigathi Gachagua, when you look at his experience in politics, you get very short. Number one, he got just a one-time MP. Yani, mo jumbo ulio beta yani tama ya mayoka. Kuruwabu agatuma mpaka umo deputy president. So meaning chi class ya sinchira atumete sana. Oisa kuligiri abantu bali bamenye abana siasa bali bamenye baberira siasa ngakentambe bamaite bona bakumanuva. Tenonga kibago survive in politics. Ngakibakwe bacha kero giachi. Ngakibabe no maito mwana siasa no muntu racha agatemba kwa nenge ntugete lakini gakwanda sikaba batabanga njitingwa ntu. Igento na minute neke. Akogenda ali oramirare kawika baragire mesebo. Omoro konyi bomuraiwense omukoro igarenge omonyakene muno. And indeed bagotabanga say the truth and it will set you free. The truth set Rigathi Gachagua free. Esengenjo Bona goteba is a truthful man. Bona kenyoranga igagwazo shit nabana siasa who don't batari kwe bwata no maeno bongi. Bono muraiwense karanga maeno muntu ngoja kumubeka nkore ngosokia chisiri chinyingi. Ngosaria. Oroche agateba mangana shareholding. Of course, nabera be shareholding nero. Because yaro isa kurigerera akino ene njira abantu bako appointed, you can say it is shares. Esengenjo. Naina buguita berana. Nabuguita berana nga shares. According to mukonyi bomuraiwense omukoro. Keko gara shares, no appoint your friends. Bari bako konyi to gaita chikura, then it is shares. Keko gara isa kurigereri. Kero muraiwense irete. Na chete paka azimia agachakwa appoint man. He appointed those friends. If that is all about shares, then nabekoba. Nabekoba. Lakini rende yarengi gento bwento kukwana sabantu keko garara mine when you talk about shares nandi tunaba Kenya to gwaka na taxes, we need to be inclusive as a government. Umaite ninkina ndakwane tekerarengi TikTok live rit koregoro iganyara tukukwana umoroberi wo NHIF na SHA ekerarengi goteyano umoroberi iga umuya ndigo ogochiko cost more than 304 billion ogochigutumia chivesa chinyinge kobwa barenge korigereria ori o NHIF onyare koba restructured nga bone eganga yarenge ase umuroberi oyo igomoya naba Kenya bakanechi siringi chimisa to weka chimisano tali enganeri ya 2.75%. Ekasote TikTok live agateba sha ya vere una scam. Bono propaganda ritwa kwana bono maite gento nke yara kore tagotoki serikali kagotoki serikali gakorokana gochikobanga nero lengo mube kwarare bono goikaye bekira magosa mange nga maybe na abarokane na opposition leader na is the standing opposition leader tianda kubona Matilda ero yagose mwawore maiteriri ebirame bibwata mange kwanyoranga more no mo sevenga you are married. I'm not saying you are married. Lakini bono kwabe wasokire bono rimo taraitana no mugako ombuye muri lakini bono rimo aitanire nako tabanga no bono turikoragira bya bwango kwanza obwate miore ntambe kwanza obwate omukomo nene parare ebinte bibi. It's the same thing, there's no difference. Bono nalio mukonyi bumurayo mukorago nyako tabanga enchira mwarenge ase enchira barenge angere igare ko tebigwa atebo bulimo. Nasi nyonga amangana yogoteba ari kwegerera orogongoro Mount Kenya na orogari ko kurasa murayo. Lakini rendo actually orokiko banga amana na bwato bogesa. Sababu naeba koru kera na nyowe kaboniga. Tanya koru within Mount Kenya. Kenya Turi kurasa omoloe. Nande tanya kokora siasa chae beyond Mount Kenya. Ejire within Mount Kenya. So it's just in a way vindicating ngama na bwato bogesa. Correct. You don't want to kerora a state leader even to bro went to avoid even if the serikali never yabwata shareholding onye kero to went to go kwacha kototebi neba yarenge nga nebwata mangana yigendo tokurukanga neba ngokorokana kubanga bon nayo ku fight for your region to went to go open kwa sababu obviously nere kurukunga the presidency iyo bwata mo president na deputy president correct. Among the symbols of the national unity, presidency nero. It doesn't matter nga Rigathi Gachagua nsami yendoro Matilda orore. Lakini keroro iko kwenta kutwara ebicha ya Kenya. Taringa ya Mount Kenya gosigusiga ye. Iye bwente kutukoba iko a symbol of national. Enkwana ya iye bwente koreta
obo Obo mo, masaba aba Kenya Kenya bonse. te went koro kinga no based to a certain region correct bono he missed it abwaro he missed it nande nanyara te koba gakorokana kabo mo gesa kuroche gusiguse murima ando mate matinde ngento ya changirete deputy president aka otwaro rwembere lioro nene gochia ase chance ma Mount Kenya briefly singenje chinsa igento ngero tokurukanga ase siasa a kingpin kurasa kero toko tabunga Professor Kithure Kindiki nero gwenta koba ige minutinga no na abantu ba Mount Kenya no na barai baro mba mwancherete kwarere bono kerenyo orango bere deputy president akaira chinga kichia ichi nyinge kora bring the mountain in order ekereba mu identify yani ko proof uma kendo ngeli ke kero teto ko proof omuntu abenero respiria kura chinse mechi bono akaira chinga kichia ichi nyinge ko prove Mount Kenya nga indeed I deserve to be the kingpin in this place. Akeba no mukonyo umurai bwense asaba Kenya bonse. Akeba ngaro mukonyo umurai bwense bwense ya Kenya. Kwara? Lakini ata ngodo mukonyo umurai bwense ururo bona ya Rigathi Gachagua na achite kusi for the first time. Atararu asobogambi. Na totalirete. Na tamente bwango. Guska obusio akiro kurigire gazeti ya People Daily. Egoteba na horror of workers abuse abroad. Ngabono nigo abantu buna konyo twakwanire abantu bari bare ase chinse cha maiko ose chinse cha ngumbu bakore mirimo aroro bose bari bamanyekana tibuna exported labor bari batomira kwa ensi ya Kenya nigo bagendete gwitira mangana mange kusime chando emenene egazeti yo page ya gatano na kabiri nario oranyoro mugano yo senjira engikerano nande ngukwanirire amangana ayaiga ya umurai wiki ama kirikia ODM sagote Raila surrogates in fires fight over Ruto nigo wano abarai gete bare asikia makirikia ODM wano bachakire korokana nigo bakungusana na kubwatekana ninganeri umurai wense achakire koswana nekiombe kyo kia ODM ne bwate bicha ya governor we county ya Homa Bay musubate Gladys Wanga nabo igone bwate Junet Mohamed ne bwate Edwin Sifuna museneta wa Nairobi nabo igo Peter Kaluma mangana na makongo page ya kane gazeti ya People Daily onyore umugano yo senjira engikerano sam senje yebiro ne bwate aiga ase gazeti ya Taifa Leo kwa Kenya ya isi joto bwate bicha ya murai wense ya Marekani Donald Trump esibona utana taifa hili la kumbwa na pengo la ufadhili wa shilingi bilioni 40 baada ya Amerika kujiondoa kwa WHO. Ena magana twari kwa ndanga iko 40 billion. Ribage ribona nali Kenya bona tukuri gichinjera cyoko raise chibese icho eri ko konekenga ekyombe kirigia WHO kyanyarire kogendera gukora imirimo igasense ya Kenya. Ibono mate budget ije yachirego na ndeni mo mate nga ntobwati bashisento finance wa budget. Tunanto chiko korwe bango. Ya bere megasi enkong. Sena ndia made. Na sha ona ko chiko kina nga nyoro to kuakana na mara katatu. Esingin you have to health igento ikoro kwanga afya negento kia muhimu sana. Igoga korokerigia US kurwa se WHO nkoreta kire emechande menge sana. Na bwato mwana wese page ya kabere asinjira engikirano nande ne bwato mwalimu Dominic Orina praigase ati Orina alivyoteuliwa kwa tuzo ya mwalimu bora kote duniani inchira anyarete kuchorwa ikati ya bari bakurikirwa barachi kwegwa ebiegwa biri ase insingi mubuno mwalimu ore obeire ka okore mirememia ase bono omwako wiga edondo kwaro kwanera bono ndete twanda bakasa kurunga Kipchebor chisemo cha Kericho County Kipchebor kutoka Kericho County manje mo ligereria Kipchebor igabantu baratara mwatare ense Kipchebor nonje ninje ngendo ndaligereria iga omongwano yomo igaga chitigu sana okorwe egasi omutinyu mugima wano wakaniru chibesa eyo mungwano rende boss ya karanga ya aki umuntu oyo tigamutumire chibesa gwetera sempesa kurenda unfortunately mungwano otako kristana esingenje gentongero giaje kurunga fuliza ekaire chonspi kani fuliza ire fuliza abote igo yarengene chibesa che umusharo
Nobwate fuliza. Yeah. Nobwate fuliza. Yeah. Ine dondo yeri tukuria rero. Obwacho murigereria sengenjo yebiro no turachi gukorera chigazeti cheri tukoria rero abo kero twarorire nga siasa nere egendete competency ase chinsemo chinyingeri tukoria rero tuchikonya gutwara umugene iga ase studio nabo igokorwa rero ntochie gutwara eyungo kegima ase turaso imbe yomurobere obwetwani express gendera kobera ime ya Getembe television eri ogendere kwemanya amange una antiga sam nasogeria abaiga babere na into ime yomurobere unabona nyabera umugeni wesiko agote Akiligoris pamoja George Junior Mweresta agote okura ogembo niko well agote awakilishite abantu oba ogembo asenjira ingikira uno Dr. Henry Ochoki korwa Itibo City Kisii County niko ndani Isaiah Nyatundo Mosongo agote ba from Syokimau Machakos County mbia muno sana umosori bwege susu na akuru Salams Club Wikaga chuba seito watching live Lydia Nyaboke agotena watching live from Nyansakia yemo Nyamira County na onde ime amona Isaac Wanineva Isaiah Moyoayo na bande abange abwabegitaiga onsarigo Edwin Machabe korwa Borabu Nyamira County Chepng'ombe niko ndani ya show kwani babere tena kinko kora na nava no ndero na bukosogeri baliotara kwani weekend mapita zakayo korwa abobembe inde imesho mpaka 10 am pamoja gewe ka 10 kosike ka sana to basa kosike kyagera etwan express nera roro kero turachi gutwara yungo intindi kigimana na bogo chigotoma request chinga kecho ekiongozi agoteba onserio korwa Ariana Bonchari Mark me present Teresa Kemunto Wakire Matilda Wakire naye agotebana Wakire amo David William following you from Jogo Kisii hadi mwisho mbia mwana sana Ogembo Peterson agote good morning from Nyandarua County tuned in Frederick Ogembo agote good morning from Nakuru City tunyakeyo nkubo kiachituka Frederick Kigaira nakonte vinga rero leo history imenipita jameni Frederick Ogembo rero historia ya mweta ekento twari kurigire na kichi kanisa cha chagete aiga asensi ya Kenya twari kanisa ya SDA eri ye Katoliki na boy kanisa ya PAG emyaka ya chagete igo na koire omoriki okorokwa mwa Kenya na bokumanyanga ni chikanisa chinga ichi chagete na ndese ngukuboria nga kusege gwika ewiki egocha tobosa gweterwa nande na mangana yaiga history mbia muno sana ekero sam kwani babire batatu tiganda kwani my good friend senator the former nominated senator okurukwanere Hosea Ochwanyi enda kwani no musani ona sana twasometenere okurukwa Enoch Onchana lakini twara kumurukanya garama na basani banda abange bantumete chisalamu mwete nabo gwikaga ikabakubure lakini renda ndo siasumura basani bana I salute you na bategeri bonse bagatembe both FM and TV mbakwani sana ndo siasumure unabona rere Friday abantu mbere bakwanda bakachishere piga sherehe na heshima na inde bali makwande kanisa mwanya gusabire nseye na abana baitu to basabire esengencho ekegori kyabona nke bwate mechando kidogo na serikali yetu to yesabire both national and even the county governments igo na inde turarone wiki ikebocha ase mangana bana ya magazeti igando siasore kerota tekotekera magazeti biya iga gatemano toko kwa amangana maya asenchira yo gwikirana igo na na boko nyara boko ko kiromero burito wetera ase decoder ya Zuku ikora no to gutuka number 38 channel number 38 genda ali chabo Jiso Enterprise enyorere decoder ya watebingange tembe ya gutuma enda bakwe free subscription yomutinyo mugima egere bintumbire tu inikire bono liko ketembe bono nari abere ntingu ketembe bono no na mangana maye abere ntingu kabisa igenyorere dishe gwetera se 2999 kusina bako nyore decoder yoka gwetera se 1999 kutware weekend ngia nchenkro kwa 001 na sam yenda ntaragenda ase omotumuko nigo ngorigererio iga goteba morning oyo momanyi na ziporoye inche niga ngotebia aba MCA ba Nyamira tiga bachake korema chipara mara moja na agotebanga nere omo governor bwe county eyu enkwana yaye
nengongu korende taringencho tiga inginyore ochoke machoka kakatamu omosori bwegesusu omochokoro onyanchoka riari mosioma aye mosioma konyora manyi agende tukanga diruma dirabo naboigo esobono endabu nande naraiga gotebanga Dante Godi, I salute you. Abo ngotira se namba yesimi abo bakorika ujumbe yabo enke agotera Dante Godi, I salute you. Mbia mono sana noyo agoteba. Morning Matilda, happy day and good Friday. Agoteba na ere Kenneth Mecha. Mbia mono sana Mecha agoteba na good morning, happy day and good Friday. Gendra agotonyora asichin semo echo au sisa mocha Facebook Getembe FM namba yaito ya seminary 0726447367 edietari yao chinse mochiri otobwate tukuru mambia bo nabo kerengerero kyao nkereki asege kegeke toranyo amache nande tumakoira na kogendera. Etwani yabugire ayo mworo karugetanda Etwani yabugire ayo mworo karugetanda bana mbale njara ayo mworo karugetanda bana mbale njara uzito somya bamura baje kuya mandege uzito somya bamura baje kuya mandege. Getembe Television ekionga kiamamogusi. Sha Ceramics netuka eyeko n'ebintu by'obwagaji au asiligo lirense nkonya bali mirror and cabinets asebabwate aluminium and accessories mbabwate mirango y'echingenjo au mbabwate chitanki au nawe gukurose company au locks and accessories babwate chichogo se toilets echichire chechingenjo au nabwego n'ebintu bigutumikase e bathroom babwate kitchen sinks nabwego ne tap babwate bintu bigukora plumbing au babwate marbles and granites nkone bale MDF boards kone bale deformed bath chichingenjo au babwate bathtubs babwate tiles echichire chichingenjo au kone bale boigo ebintu bunabono wall to wall carpets nkone bale boigo chirangi kurwase company au asibabwate chimashine echo chiko chiburukania babwate biro byechingenjo au babwate gypsum pots chisimiti amabati egati ebintu binde binge ebyo bakona seligo lirense niko bagutuka ase nyombere manyakantabu na Cansons Plaza ase bara ya Kisumu imbeyo muchijuiga obusungo asamange naboko bakiresi bibweterase chinamba cyabo 0703943972. Getembe Television ekionga kiamamogusi. Coming soon on Getembe Television. Okioma. Joy na mwa upendo usipende. I kill you or I marry Joy. Ubuna bobo gimanta gitomenyere bwona. Ekwaronta yora kwigirita inyo kubwate tariso bwate. Kamujeshi isoba kamanyenga. Coming of Kamujeshi is Jeshi in compound his. Hai nyanchama. Kwani ndagire yokuri minto gaika. Nyoko na iso. Joy. Kamjesh, umekuja kufanya nini? Nimekuja kukuchukua wewe. You only have one option. Is either I marry you ama niwe babako. Nini? Lakini akituma itimbo atita hata na mama.
Na bie kambwa tengo tamera. Wona cha ukobole nganta kama. Nancho nyome. Mche. Ya. Tena hapo nole. Simama hivyo venye uko hivyo. Leko moro yuse. Joy. Nyanchama. Coming soon on Gatemba Television. Ekeonga Kimamogusi. Gatemba Television. Ekeonga Kimamogusi. Enokem Agrovet Limited ni gomono ba ukwarigania ayumurebe chingaki chigachiri simeka ochebwenyorere obuyo ne chimbusuru chingia byonse asamugoria mayakegema ni goba gotoka asongochi obosongo ensema ya Falcon mbarabare ne petrol station ya Shell kusa orosegeru wabo orunene kegema rore jogo angene skuru yoboroso ya jogo primary bakrasi miase namba 0113-388-513 Kusem 0115-318-887 Kusem 040-186-688 Kimya igeseriao asokugura ubuyo ni chimbusuru chingikiranu kurwa Enokem Agrovet Limited. Gatemba Television, Ekeonga Kimamogusi. Are you ready to become the next biggest music star? Do you have what it takes to compete with the best of the best? Oh, yeah! And walk away with over 1 million Kenya shillings in grand prizes. Auditions are open for Kenya's Star Search on Saturday 1st February and Sunday 2nd February at the Nairobi City Hall Charter Hall from 8 a.m. to 5 p.m. Come through and show us what you're made of. Proudly sponsored by Star Times. Enjoy digital life. Gatemba Television, Ekeonga Kimamogusi. Kila nafsi na Tuichande kuralia kwa Onesimus Akunga Mboga ukwa kwaraliwe kwa Onesimus Akunga Mboga numugaka Olidia Mokeira nigo ale umwana Robert Akunga numungina Regina Murahamukaya nise Rickson Mboga Gesare Mboga na Gift Mboga nigo ale mumromu abo Keva Calvin Cheverson na Wisile mubere nigo orarusiwe enkendu ya Emma lituko lia Alhamis chilaliki emerongo ebere isatu mutinyo mutangani umwako yobwechirwe ngonso merongo ebere netano asaberwe nako ndigwali tukolia Ijumaa chilaliki emerongo ebere nainye umutinyi umutangani umwako yo bwechirwe na mwonso merongo ebere na isano asikenyero kemwanya kundi sublocation Erioma Award ya Sensi ime bunge ya kitutu cha Chinotha kurwa ase studio ya Gatembe Television na Gatembe FM ikotoa tumire engora na magombo chigakichi chobo kendu obonene Nyasaye abaremie. Gatemba Television, Ekeonga Kimamogusi. Unachokiona ndo ndicho hicho kinachoendelea. Sonja esigino etabu atichisi scratch egoki asogochora en satellite ya Zuko tonyorwa gura decoder ne dish asechishilingi chiri wibere amagana 999 chuka guse asechishilingi eliwiyemo amagana 999 ase abateja abaye enyorere umutinyo yomo obusa yani free premium package eliwego kene sigino ito iyo ere entinguka gima iyo kubwata sagale aseligolia mubuko
kubwata chishiringi chiminye na 49 nabo okwenyorera Zouk Smart Package chishiringi chimisano nemo nabo okwenyorera Zouk Smart Plus Package na chishiringi 199 nigo kwenyorera Zouk Classic Package nabo igo 129 asekera umutenyi enyorere Zouk Premium Package. Nyora mange yechigosolie chidocumentary chidrama cha loko chege Swahili. Sio mpumbavu kama unavyonifikiria. Na sasa nipo tayari nikafungwa kabisa nikafia jela. Niko chukua series nechi movie Noli series na wigo nechi movie chigosoli chabana yani Kid Shows na tueva enyorere TV au nampeya Mugetembe Television Network Channel 38 aseti package chiga okora kwenyorera Zouk Decoder tara asinsa mchiricha Geosoul Enterprise Masimba Plaza Building wasena bugwa kesi migwetra sechi namba 0739332468 gose na bugu tara asinsa mchiricha Aleno Electronic asibara ya kisi migori angene bengi ya KCB chinsa mchiricha daraja wasebwa kesi migwetra senamba 0714067223 Wigo nabo okusanga munintu wetrust namba chito echuchire 0205200025 gose 0703010000. Zuko life got better. Getembe Television ekeonga kiamamogusi. Enya gitari ya Medford Hospital ni gabono egokoreria e clinic chamene ke urology special clinic terke merungibire nanyene terke merungibire naisano chumuti nyumutangani umukoyega incho bali mubwate emechanda bono bono bladder stone renal cancer cystitis mechando yuwitramache enlarged prostate prostatitis bladder tumor erectile dysfunction ED, frequent urination, painful urination, dysuria, stress and incontinence of urine, overactive bladder, prostate cancer, renal stones, renal transplantation, urethral stricture, varicocele, malinfertility, hypospadiasis na urethroplasty gose bicola mucosa. Tutarira senya gitari yerega ange na KMTC orosegero songo sutokere simi ase namba 0762105575 gose 0101 001127. Getembe Television ekeonga kiamamogusi. Amasomo nanine obumanyi nabuborairire omwana okogendera asama tuko ali busio ne aye omwiburi kwabire gukuri Yesukuru asoraire omwana wo anyorera obumanyi nanene wichikose chemaboko murete Keroka Technical Training Institute elio aibunduse chikosi ao igaiga ntubwate chikosi bunabono elia ya Building and Civil Engineering kubundisa tureboigo ekosi ya Electrical and Electronics Engineering ase ekosi ya Agriculture and Environment Studies ase ekosi ya Applied Science Department ntubwate Science Laboratory Technician level 5 na level 6 ase ekosi ya Computing and Informatics Department ntubwate ekosi ya ICT Technician level 5 na level 6 Gitume Lab ase nsema ya Community and Online Working imiheskuru yiga ya Keti nigotubwate a Modern Library iyubwate bintu byonsi ibiraga nibigotumeka ale nayo kubundisa tule ekosi ya Version Design ase tubwate chimashini chekerero inkoigeli abale boigo Business Studies
na entrepreneurship. Ase chinsamo cha cosmetology nigo tokwigeria beauty therapy Murang'a. Ase beauty therapy nigo okwenyorera ubumanyi bw'ekerero unabono hair dressing, pedicure, manicure egati ubumanyi bonde obunge boigonto bwate kosi ya mechanical and automotive engineering agirira moretu mwanu ainyorere ubumanyi bwiga egekugera intake ya January nigo egendrete eskure yigani yere kilomita ya munenu skuru asomo chokeroka Njenkefa nyakinyanya mugaka ninche registrar aigase college ite ya Keroka Technical Training Institute. Keroka ntubwate course kya kisasa ichuchiragere umwana anyole gase sobwango usaso kwerikana nase gase natali kwa service ase school fees ndasa kotanga kwanza ile bosa ase ngenje serikali gotwa what we call scholarship na wego na help loans egente ketanga ni mwana wika Keroka tokumo konya osose program ya kusibisonye tanya ku apply kubatakana no kwandika mwanafunzi wasiko mwana ne background yaye igaso ogwanja kwa ino abayibuli kumuranje tiganto tiga bana baberenga tigatoba to kasi school ete Keroka mureta sobwango ndo batana na accommodation injwango so that nyole mabagaya abana bagenda gusoma eli baje utakonya matukane mutu asamange na bogwaka esimu transit number 0726 588558 gose 0708330000 asigo ayirana kwenyorera obumanye eri webekeri bagari lya asinsiga yokwerwanirira. Getembe Television Ekeonga kya Mwamogusi. Ine kwabeire gukorera asenga kintambe guse nigo kwarwalire na gusalia indibo enyinge. Aha bono tokwa omoyo inyagitali ya World Fit Health Centers nero lichibuli yao Nyurang'a nonyorobu wenia bwa maruire amange abuna amaruire yesukali amaruire yenda amaruire yomogongo na yande amange. We call your prostate ene oburuire bwasumbuira bagakenga